Akuluakulu, history is the best teacher. Patrice Lumumba anaphedwa 1961 ku Chasi. Mtembo wake anausungulwa mwasidi. After 40 years atsamunda ku Belgium anavomereza kuti zoonadi tinapha Patrice Lumumba ndikusowesa thupi. Anapepesa 2002. Thomas Sankara ku Burkina Faso anaphedwa 1987. Thupi lake analidwa mapisi ngati nyama ya nkhuku. After 27 years munthu amene achita zimenezi Blaise Compaoré anapepesa potenga gawo pa imfa imeneyi. That was 2024. Ngakhale Kamuzu Banda anapepesa pozuza komanso kuponyera anthu kuona. Zonsezi sizikutanthauza kuti atsogoleri amenewa sanaphe. Africa inauza tofunikira chilungamo chinasowa. Ngati Malawi tikufuna chilungamo pa imfa ya Chilima. Sitidikira 40 years ngati Lumumba, 27 years ngati Thomas Sankara.